voin hi July ni somni pathum sang ni somni pani inrin ni ania Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong te chi bai vek ule tuna chuan international news and politics ian chiar chuak te ang tun lai ko thutluk na langsar zualte Myanmar sarkar le Trump pathop tu Steve Bannon thiam lo chantir anni International Court of Justice ICJ presiding judge John Donoghue chuan nimin tlai khan ICJ thutluk na puangin Myanmar sarkarin anrama Rohingya Muslim namtlem jok te ro chimit genocide tumin abeilo tia an thuthlen chunhol sakin Myanmar sarkar thiam lo achantir ta Judge John Donoghue chuan turam point iwen thutlung nga siam kumsang ka jakwa somli pariat genocide convention pom tu de chuan chi tha mang tumna chu an ti topin chu tianga malak na chu an ti top turani ti in ICJ ko ta judge sompanga pakhat te thutluk na apuang ani he ICJ ko thutluk nang chuan Myanmar si paiten genocide an tinge yem ti te chu an chui chianga kum khat chuanga o thayang Gambia ram chuan kumsang ni sompakwa khan Rohingya Muslim thawang havin Gambia thil ti chu Muslim ram in sui khom Organization for Islamic Cooperation na telram somnga pasarin an thlopa Myanmar chu anrama namtlem zokum Rohingya Muslim omte ti duda le tha chimia then fai tu ma puin ICJ ko ta akhinga ICJ lamin Myanmar chu in soi fi turina kova kumsang ni sompakwa chuti laya State Councillor on San Suu Kyi chuan dahaka Myanmar ram chu ama ngei kalin a defensa tunairo sipai sarkarin zela an khung bawa Myanmar ram chu kumsang ni somni pakhata tangin mipui than sarkar chu sipaiten pai thlain sipaiten sarkar na hanchel mekani International Court of Justice thutluk na Gambia Foreign Minister Doda Jalo chuan lomomati thu soin nen an chan chho zel in ringin court pona ka hlim hle ani ati UN Rwanda Tribunal Doctrine Abu Bakar Tamadu chuan Bangladesh Rohingya Muslim refugees noi riat singli te tloin Myanmar si paite che dana zot fia chu minnuwa ICJ lama Myanmar sarkar chu genocide chi thamang tumna thil tia puin khingzui ta ani Myanmar sarkar ayo tu Attorney General Thira Ueroin thei topin kanram le mi puite veng him turin rampum huap national interest zongin mala zeldon ani ati Reuters News chuan Myanmar palai pa chu court pona tangin karin phur sonania mithen khatin Myanmar ram ti zalen ni toro se Free Myanmar ti thuzia kengte mu turan omani ati Bangladesh ramin ICJ thutluk na an lom hle ICJ a thu case thelu turin pol satli ringot nilavin ram khatin a thelu thaya ICJ thutluk na hi the Burmese Rohingya Organization UK London chu an lom hlea Burma ram chunga cheng zong te tan ro rel na digle thutluk na dikani Burma sarkarin ro rel na ti khotlai na tura beina chu a hlo chammek ta tuna chuan nam tha chimi tumna ro rel sakna chu bulletin chho theidon ta ni tin Brooke President Tun Khin chuan a soi UN fact finding mission chuan kumsang hi som pasaria Myanmar si paite che dan chui chiangin Rohingya hote an thenom Bangladesh drama an chuak chiam chu chibing then fai tumna genocidal act hanie ati saka Myanmar sarkar ro chuan UN thil ti le mu chua chu thleibik thil ti omjanei lo ati sakve thung ICJ chuan thutluk na siama se a thutluk na chu aram mi ten an bozui lo chuan omje thui tak nei lo ani Myanmar rama Rohingya Muslim te chu khwale tui dik tak angin pom anani lova andu du in zinvel po khap sak ani France 24 News chuan tuna Myanmar Rohingya nam hi nuairuk ver Rakhine State ta an la om ati ICJ ang thawin International Criminal Court da hak chuan indona muna uchuak le hlei hluak taka ro wale butut taka dan ba ka sipaite pong tal na chu an chuya remto kan lom nual to thina ni Anthony Blinken US Secretary of State chuan March thla khan Rohingya laka Myanmar sipaite che dan chu genocide thil ti ani tin lo soi to ani Canada le the Netherlands chuan Gambia in ICJ thuthlen hi thopin Human Rights le Amnesty International Group poin
Myanmar sipai sarkar ina mi puite laka athil ti do dal turin an ngen bok Steve Bannon thiam lo chanti rani US President ni tura Donald Trump atana theitop chuatu Trump pan White House lu nuwa White House Chief Strategy satana amanzui anua Trump panena ngai dan thumun lo wanga ban le tak kumsang ni somni pakhat January ni ruka Trump pathop tu ten US Capitol Congress lu chila ansu samlai vela Trump tana theitop lo chuale tu Steve Bannon chu US Congressional Investigation ten thu zo fi tura ko na niala committee ma ain lan du lo wangin ko tin ni li chung zat angai tu nuin thiam lo chantira ni som thuma tanga kum khat thlenga tang theido na ni a hrem na hi October ni som ni pakhata ko tin a puangang Banona ukil te chuan ko thiam lo chantir na hi adik lo tin khin le tan tu mani Bannon chuan Federal Court Washington DC mi chu chuasan pa in reporters te bula heta in do na chuan ne tu kan nilawa ma se kan be seang ati Bannon hi nikum September ni somni pathuma Congressional Investigation ma January ni ruksang ni somni pakhat Capitol be na wangin thretua tana ko luina pe kalo ni to ani Banona ukil Evan Corcoran chuan ko thutlok na chu arang lutuk ti na soisela ma se Congressional Committee Chair Benny Thompson chuan Bannonan President thu nei na anga thiam chang theile ko na chan lo theina neya ain soina chu no sakin January ni ruka Bannon chu White House a royani to lawani ati Bannona team te hian House Speaker Nancy Pelosi po House Committee ma kawa thu zo fi ve an phutani Donald Trump chuan ama thop tu le advisors te chu House Committee ruat January ni ruka boina chhuat chan chui tu te ma thu zo fi tura kawan ni point kal lo turin alo ti to ani Trump pa ukil Rudy Giuliani le Proud Boys le Oath Keepers Group hroi tu te po committee chuan alo ko to ani thakalta khan Trump pa advisor zingami Peter Navarro chu Congress za lo tin committee tho pui du lo tin hremna chini pe kalo ni to bok committee vice chairperson Liz Cheney chuan Trump pa in thlan chak lo wanga boina siam chiam na January ni ruk thil thlengkha ruam man lok thil ti ani atia Republican trend khachuan Bannon chiranin Anthony Sabatini House of Representatives from Florida State chuan America chu Bannon tranin ading hetlat ani ati Steve Bannon kumsom ruk paria chuan Biden admin chu Chinese Communist Party anga sarkar na kalpui le che apuin liberal le conservative ngai dani nang lo in dona omangin soya Fox News ne na US su dan mu mal lo ro rel na lawless committee kalpui me ka apu ani Bannon chuan Trump patan ka dinga US Constitution veng him turin ka bayani tin ko thutluk na aza thu soin appeal atum ti apuang Sky News chuan kumsang ka zakwa somsari palin huwa Congress za lo na konga in fremle na masabernin Richard Nixon's Watergate scandal wanga thilthleng nuwa ania January ni ruka Capitola boina chuaka police sa chuang hliam omin thi puian ombok ani house in January ni ruka thil thlendan ala chui zel bok ani Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te in zawa hi chunga kan lo me